Wel Gwyn, yr wsos yma, da ni'n mynd i deithio ar hyd lein, oedd yn rhan o gwmni, dwi'n gwybod sy'n agos iawn at eich calon chi, cwmni reilffordd y Cambrian. Digon gwir, Arfon, digon gwir. A dyma ni ar safle'r Pencadlys yn Croesoswallt. Mae'n chwith gweld y lle. Be di apel y Cambrian felly i chi, Gwyn? Wel, dyna'r lein, dyna'r hen gwmni oedd yn mynd trwy Machynlleth, lle gas ei magu wrth gwrs yn wreiddiol, ond oedd gan yr hen gwmni rhyw apel ehangach na hynny hefyd. Oedd o'n gwmni Cymraeg, fod y Pencadlys yma yn Croesoswallt dros y ffin yn Lloegr, cwmni Cymraeg oedd o i'r Carn, ond mae Gymru'n gweithio ar hyd o fo ag lawr y Fordir, lawr i Bwllheli, lawr i Aberystwyth, oedd yna rhyw Gymreigdod mawr. Mae'r Cledrau yma'n croesi'r ffin rhwng Lloegr a Chymru. Ond yn rhyfedd, mae enwa'r gorsafoedd yn Gymraeg iawn, hyd yn oed y rhai sydd dros y ffin yn Sir Amwythig. Arwydd arall o Gymreigdod cwmni y Cambrian. Edrach ar yr adeilad y tu ôl i ni rwan. Be fydda di bod yn mynd ymlaen tu ôl y ffenestri yma? Ond yna lot o waith papur dy hynny. Dim byd ar gyfriaduron, a pob peth yn cael ei drosglwyddo o un llaw i'r llall mwy na lai. Mi roi yna telegraff ar hyd y lein, ond oedd hwnnw'n cynnyrchu papur wedyn, ond yn swyddfaidd ar gyfer hwnnw. Dwi'n gweld eich bod chi'n ysu fynd i dynnu chydig lyniau o'r adeilad yma tu ôl i ni. Ta da chi'n neud hynna, dwi'n mynd i gael sgwrs efo Gwrban Heddig, hynod iawn. Gwych, gwych. Mi oedd yna drena'n cychwyn o yma i Gobywyn doedd. Drena ddwy goch, oedd nhw'n mynd reit aml i Gobywyn, ac fod yn ôl. A mi oedd yna 45 yn mynd i fyny i Llanfyllin, a wedyn rwla ti'r saith i lawr i Trallwm. A wrth gwrs oedd y gwds yma doedd. Oedd yna lot o gwds sens, siantio yma. Oedd yna tia 8 o sianters yma, swn i feddwl, a 2 inspector, a chief inspector yma. Oedd hi'n brysur iawn yn Oswestry. Mae Gwyn a finna ar fin rhyw grwydron hamddenol iawn tuag at Llanfyllin. Be sy'n o'n blaena ni? Wel, os da chi mynd yn cychwyn o fan hyn wrth gwrs, os da chi am gerad yr holl ffordd, dwi'n gwybod da chi am wneud hynny, ond da chi am gerad y lle cyntaf rawch chi eto fod nefysach chi wedi dod ato fod i Llanclys. Wel, mae'n dda o beth na fyddan ni'n dal y tren heddiw, oherwydd mi fyddai'n anodd iawn denu Gwyn i ffwrdd o dynnu lluniau o'r pensaernïaeth. O Gwyn, ges di lluniau? Wel, dwi wedi cael rhyw hanner dros yn golew. A hwn, wrth gwrs, hen focs Oswestry South. Di gweld dyddiau gwell fel finna. Reit, Llanfyllin amdani o dan yr hen signals yma. Iawn, iawn. Fod y lein wedi cael, mae'r Cledrau'n dal i fodoli cyn bellad a chwaral Nant Mawr. A gobaith Cymdeithas Reilffordd y Cambrian ydy ei hail agor yn y dyfodol. Gan Llanclys wrth gwrs, y blynyddoedd yn ôl, oedd y chwareli yn Blodwell Junction ac i fyny ffonno, ond oedd y gwaith yn cael ei wneud yn Llanclys. Oedd yna un stesiwn yn Blodwell a un signal man yno. Mae debyg bod o dim arw yn sopi o'r yno'n galw pan o'n i'n mynd yno. Oedd o'n mynd hoff iawn o ddŵr oer. Na ddŵr ar ei wyneb, dychwald, a wedyn oedd o'n galw fo'n sopi. Mewn ambell i fan, mae'n anodd iawn darganfod yr hen Cledrau wrth i natur ail ennill I thir.
Llynllys ar y ffin rhwng Cymru a Lloegr. A dwi'n gweld fod yr orsaf yn fan hyn wedi cael ei thrawsnewid yn sydi. Wel, nid yn unig y tŷ, ond y safle'n gyfan gwbl dyma ardd wrth fodd dyn lain. Arbennig iawn, sy'n wrth y modd byw yma. Wel, mae yna rannau helaeth o'r hen lein yma wrth gwrs erbyn hyn dan feddiant preifat. Da ni wedi bod yn ffodus iawn i gael gwahoddiad gan y perchnogion i gael rhyw olwg o gwmpas yma. Teg. A mae'n i'w Llangyfarch hefyd. Mae yna ambell i agwedd fan hyn yn gwell cyflwr ag yn yr hen ddyddiau. A da ni'n gallu dweud hynna'n rhy aml, nag dan? Digon gwir, digon gwir. Wel, efalla bod gorsaf Llynllys yn agos iawn i'w chyflwr gwreiddiol, ond dim ond milltir lawr y lein yn pant, mae'n anodd iawn credu fod yna gysylltiad â'r rheilffordd o gwbl, heb chwilio'n fanwl am arwyddion gerllaw. Dewch chi lawr i Llanfyllin, ac yn Llanfyllin, wrth gwrs, yn y blynyddoedd diwethaf, oedden nhw'n gyrru carriages fel sy'n ymylch i rwan, a wedyn oedden nhw'n torri nhw i fyny, a gwerthu'r lwynion a felly fel scrap a llosgi lot o'r gweddill. Wel, Gwyn, chydig iawn o dystiolaeth oedd yna yn yr orsaf flaenorol y pant fod yna reilffordd wedi bod ar gyfyl y lle o gwbl, ond rwan wrth i ni agosau at orsaf Llanfyllin, y cyffordd yma, mae'n stori wahanol, dydy? Gwahanol iawn Arfon. Mae'n ambell i hen lwyfan yma, mae yna rhyw hen bostyn yn y ddeiar, ac wrth gwrs mae'r lle yn eang, llawer yr safle mwy eang, a mae yna awyrgylch yma. Pa mor brysur fasa'r gyffordd yma? Wel, oedd hi'n gyffordd i'r lein da ni'n ganlen heddiw, fyny Llanfyllin, diwnd i'r bont fan cw, ond oedd yna lein arall yn dod fewn o'r ymwythig ar y chwith a tu cefn i mi hefyd. A dyn oedd yna brysurdeb gwledig os licio di, ond mi roedd o'n bendant. Ac mae yna ddigon o olion ar ôl hefyd yn does. Ni'n gweld y coed pîn, coed y lein unwaith eto, a'r brain wedi ymgartrefu yma ar bont. Mae hi'n guddiedig wrth gwrs, o mae hynna o dan y coed, o dan y llwyni i gyd. Un sydd ag atgofion hapus iawn o orsaf Llanfyllin ydy Mrs Una Miles Roberts. Mrs Roberts, gyda chi gysylltiad teuluol agos iawn ar lein yn does? Oes, oedd taid ar ochr mam a taid ar ochr dad yn gweithio ar y lein. A ddaru mam a dad cwarfod am y tro cynta ar trip i gweithwyr y lein i Aberystwyth. Dad tua 10, dwi'n meddwl, a mam tua 8 neu 9. A mam rioed wedi gweld y môr ac yn sefyll. A dad yn dweud, dwi'n ddim byd. Mae gennym ni llyn mwy na hynny yn y cae adre. Beth oedd gwaith eich teidia chi? Edrych ar ôl y lein. I watch bod y sleepers yn iawn, a'r keys ddim yn dod allan, ond y keys bach pob ochr i'r lein, pob ochr i'r 4 foot. Watch bod rhain ddim yn dod allan. Ac oedden nhw'n cered y lein o Llanfyllin i Llanfyllin pob dydd. Mi fydda shed y ganger wedi bod yn debyg iawn i'r un tu ôl i ni, er fod yna arwydd station master crand iawn ar yr un yma. Dwi'n credu na rhyw ychwanegiad diweddar ydy hynna. Fyswn ni'n meddwl hefyd, ie. Oedd yna leirw ar y lein Llanfyllin Llanfyllin, oedd yna leirw 5 neu 6 eistedd, oedd yna 10 a bethau iddyn nhw cael eu cinio neu cysgodi pan oedd hi'n glawio. Dwi'n meddwl bod yna un pob rhyw 2 filltir, rhywbeth felly. Pa mor aml oeddech chi'n defnyddio'r rheilffordd? Wel, mae wedi'n clwm ar y lein, achos dyna'r unig ffordd o fynd allan o Llanfyllin. Ac oedd yna rhyw 5 tren, dwi'n meddwl, a 5 yn dod nôl. So oedd yna lot o fynd. Pob dydd Sadwrn, so ni adre, mynd i dre,
llon carriage un diwrnod o ferched. Ac un ddynes fach yn eistedd y gornel. A dyma un dechrau sôn am meb oedd gen i adre. Oedden nhw wedi symud o Dolgellau, oedd hi'n dipyn bach o celeb wedi sgwennu nofel. A oedd hi'n dweud bod gen i un meb ar ôl adre. Oedd yn fachgen clen, wneud pob peth ac yn sair. A oedd hi'n meddwl, well mi weld hwn. Dyn ni wedi bod yn briod rwan am faint 40 years. Ymlaen â ni ar y daith i Llanfyllin, gan fwynhau prydferthwch a gwyrddni yr hen Sir Drefaldwyn. Ar ôl mynd o Llanfyllin, mi ewch i Croesoswallt. Agorwyd Croesoswallt yn 1938, dwi'n meddwl. Ymlaen i Llanfyllin. Un beth da chi'n mynd o bod debyg i Llanfyllin oedd o yn cael ei alw i fyny tua 1920. Mae adeilad yr orsaf yn dal I fodoli yma fel tŷ bwyta ac oriel, ond erbyn heddiw mae chwib y tren wedi diflannu a bellach sŵn y ffordd fawr sydd i'w glywed. Yn Llanfyllin o na orsafleithio a Clark amser ni, a ddwn ni'n mynd I fyny no. Jack Jones, Jack Afon Wen oedd nhw'n alw fo. Oedd o wedi bod yn gweithio yn Afon Wen unwaith, ac oedd na warws yn nhw. Signal box, a un potar un y warws yn edrych ar ôl y blawd a felly yn y warws. Pam adeiladwyd y lein yn y lle cyntaf felly? Wel, enghraifft rhaid dda di hon o lein lleol. Bobl trigolion Llanfyllin yn ofni bod nhw'n mynd I golli. Oedden nhw wedi clywed am gynllun I fynd â lein arall o'r ymwysig o dan y Berwyn I Llandrillo a draw at Dolgellau. Ac oedd hynny wedi cynnyrfu nhw, mae'n debyg. Ac oedden nhw wedi sylweddoli mai unig gobaith nhw I gael lein o gwbl yma oedd I chodi hi hunan, casglu'r arian a'i chreu hi hunan. A dyna be wnaethon nhw. Rhyw gadw I fyny efo'r Joneses? Wel ie, a cadw I fyny efo techneleg yr oes. Oedd yn cael ei gadael ar ôl yn ei bai am hynny, ynde? Do. Wel, Gwyn, oedd hi'n weddol syth ac yn weddol wastad ar hyd
y rhan yma'r lein yn dod yn rhaid bod y taniwr wrth i fodd y fan hyn. Wel, oedd pawb, hyd yn oed bobl oedd wedi adeiladu'r lein, wedi gwneud y darn yma'n weddol rwydd. Dim ond haws ar y gwbl o'i blaen nhw. Yn wastad fel agn fel syth yn dweud. A'r coed i tyfu'n gyflym iawn yn tydyn ers cael lein. Ydyn. Coed newydd o'i cymaru a oes y lein yn dweud. Wel, da ni ar y ffordd i Lanfyllin nesa. Lanfyllin. Wel, dwi wedi trefnu cyfarfod Mr Jones arall. Right. A na dipyn ohonyn nhw o gwmpas. Digonedd yn Sir Drefaldwyn. Yn tynnu, oedd dim angen watch na cloc a oedd ni byw ac yn edrych lawr ar y lein ac oedd y tren yn chwibanu cyn cyrraedd y pentre crossing. Wedyn hanner wedi 7 oedd yn tren hanner wedi 7 amser brecwast. Tren hanner wedi 10 oedd yn amser gepaned ganol bore. Tren 12 amser cinio. Tren 4 amser te a tren 7 amser swilio. So oedd y tren yn dal wneud bwysig o'n bywyd ni. Ar y bobl Llanfyllin yn drech yn galed iawn yn cael yna. A gwaith Llanfyllin yn y canol y ganrif ddwytha yn neud bach prysur iawn a llawer o ffeiri yna, llawer o stoc yn cael ei werth yna. Ac oedd pobl yn meddwl bod o'i reilwyr eich weld byddai'r busnes yn tyfu, ond fe ddigwyddodd bydd oedd y reilwe. Oedd mwy o brynwyr yn Croesoswallt, oedd y stoc yn mynd o'r Croesoswallt, o Llanfyllin i'r Croesoswallt oedd nhw. Ac oedd gwragedd y ffermydd mynd i werth yr menyn ar wyau yn Croesoswallt hefyd. So, dipyn bach yn double edge oedd i felly. Da ni bron a chyrraedd Llanfyllin, a rhyw hanner milltir o'r dre mae bwthyn pentre Crossing, sy'n dal i adlewyrchu naws a chymeriad oes liwgar y tren. Pwy fydda wedi bod yn edrych ar ôl y crossing? Perchenog? Ie, bobl fel, bobl oedd yn cael eu cyflogi gan y lein at y gwaith. Ambell waith rhywun oedd yn gweithio ar y Cledrau wedi dynnu ymlaen, falle wedi anafu a cael ryw job bach dawel ambell i dro i weddw o falle. Cael aros mlaen. Pa mor dawel oedd i felly? Faint o drena fydda wedi bod yn mynd ar hyd o lein? Dim mwy na ryw ddwsyn o drena'r dydd. Na, pryn. Mi oedd hi'n dawel felly? Oedd. Ychydig iawn o newidiadau sy'n amlwg yn Llanfyllin ac eithrio'r moduron. Tre farchnad hynafol sy'n dal yn ganolfan i amaethwyr y fro. Mae hen llwybr y lein yn dal yn glir wrth i'r tren a nina fynd o dan y bont. Ac yn y fan hyn mi fydda'r seidings ar gyfer wageni glo, coed, anifeiliaid a bwydydd anifeiliaid. A chyfle i'r injan gael dipyn o fwyd a diod hefyd.
Fod safle yr hen sidings bellach yn stad ddiwydiannol, mae'n braf gweld fod yr hen orsaf wedi goroesi ac yn dal i edrach yn hynod o fawreddog. Dyna'r end of the line, the terminus yn Llanfyllin. Mi o'na Oswestry no, Clark no, a 2 signalman, a un gard, Tom Blant, oedd o wedi bod yna ers blynyddoedd. A un porter guard fydda ni'n galw nhw amser ni, oedd yn gwneud dipyn o waith, ac wedyn o'na ddyn yn y warws yn Llanfyllin. Rhywbeth arall, da chi'n gwybod. Nag oes wir, Bob, da chi bron di deud y cyfan. Ond mae gan Ifor Ellis stori hynod o ddiddorol am un digwyddiad go arbennig yn yr ardal amaethyddol yma. Mi ddigwyddodd na beth anghyffredin iawn i ni. Pan oedden ni'n symud o ardal Llanfyllin i ardal Whittington yn flwyddyn 1938. Mi ddaru ni symud gyda'r tren. Sa neb yn coelio hynny heddiw, dwi'n siŵr. Oedd yn had i prynu'r ffarm yn mis Ionawr. Ac wedyn oedd o methu mynd yno tan mis Ebrill. Ac wedyn oedd rhaid i ni gadw'r anifeiliaid. Ac a wedyn oedd yr peiriannau a'r cerbydau yn cael dod yma rhwng mis Ionawr a mis Ebrill ar y tren yn y sidings. A wedyn mi ddoth y diwrnod mawr diwedd Ebrill pan oedden ni'n symud y teulu a oedden ni'n godro a chi godi odro. Ac so wedyn dwad ar stoc i'r tren ac mynd i Whittington a godro wedyn doedd. Ond am lawer o le ar y tren i neb arall y diwrnod yna. Wel na, oedd o'n dren special. Oedd o'n dren special i ni. Dwi'n meddwl mae £38 ar o. Yr hen orsaf sy'n bellach yn ganolfan milfeddygaeth yma'n Llanfyllin. C'na bensaerniaeth crand iawn yn does? Mae'r bondo ma'n wych yn dydi. Hen bondo gwreiddiol Line Oswestry Dre Newydd. A adeladwyd yr un cyfnod, 63. Faint o weithgaredd oedd mynd ymlaen yma, Gwyn? Wel, na dipyn bach yn doedd, o'na rhyw hanner dwsin o stafelloedd falle yn yr adeilad. Un i'r corsafeistr ei hun, booking office ynde. Un arall i aros, un arall i'r porteriad ac yn y blaen, a un arall i'r porceli. Tia maint oedd yn gweithio yma? O, na hanner dwsin falle dros y blynyddoedd ynde. A pan oedd y tren yn cyrraedd, sut oedd hi'n troi o gwmpas felly, fynd yn ôl? Wel, oedd yr injan yn rhedeg oddi amgylch ar loop fach i ben arall y tren. Rwy'n dren bach cymharol fyr, rhyw 2 garej, falle fel arfer. Ac yn barod i fynd nôl i Croesoswallt. Faint sydd wedi costio? Wel, swllt yn awr return ar ddydd marchnad yn Croesoswallt, tua drwy'r ganrif. Swm bach gweddol rhedeg yn ni, dysyn ni weddol. Wel, diwedd y lein arbennig yma, Gwyn. Be am fynd i chwilio am un arall? Syniad da ar fan, mae'n ddigon i gael.